Afika, iya. Afika, iya. Sekali lagi kau panggil, ku sumbat mulut kau pakai tas burung marah di bawah ini. Afika, main petak umpet yuk. Ayo. Nanti aku sembunyi, kau yang nyari rezeki ya. Kok nyari rezeki pula? Nyari kau dong. Minum susu apa kau waktu kecil? Susu murni nasional. Kau minum apa? Oh, kalau aku ASI, air susu ibu. Air susu iblis. Ya jelas lah air susu ibu. Lama-lama aku masukkan batang pohon ini ke dalam mulutmu.